Nangke class pen ma sir? Oh, kalang lo. Ko buson lo, ana lang athe nang pusi pida vang. Ta kalang ta kahar nuksa sokle ta vang nangkok lo ya. Pina pen porikha lo pu masi. Ingdeng ko-an dolo dak nangli school pen ke? Ke hat nangji. Dak pen ke laso lang lo si isi hini kethom lo. Ke hala thedong bole isi lo. Sarita lo. Hala non nangli hat pon mo langroi ke, kopi abang alangroi amen? So langroi abang Thengpi aroi lo. Ke hadak isi dolang thedong pu la Thengpi aroi loksi tinta depok lo. La nangli non kedo ke constituency abang kopi lo te? Lake 26 nong Borboguri constituency lo. Kejutsi constituency lo bo. Oh, ingkoi ra throk kechok lo kade. Kalang. Ke non abang ke nangli pu hem tong sedam pu ma ma. School pen hem kedam thupo pulo. To non ta langhat pon thuna lang mani ke theklong ateng. Pedak ke la salon tang lum la hun ni bang ke. Oh, cho. Dak ke Langmang Ronghang arong akhat lapu lo bo. Oh, kalang lo. Aphrang ta labangso akhat along kopine akhotona duk pu-ong ke. Oh, aphrang ta ladak Langmang Ronghang arong along, Ronghem Arlengpi dak laso akhat henlo ghotona duk. Kalang. Laso lang the. Oh. Laso aphuthak mane chek atolong lahai hai pen tame kedam kevang aphan lason hubidha ta akaprek ahin pen ta thangnat ta kerap avedet pon sir. Lason aphan aphrang aphrang ke pibom. Non aphi ke koson nyong ne ave. Kalang non lam. Tani video ana. Lang thepik an jo. Sir dak LP a-teacher lo, Sir Philip. Alangli ta dukpik an lo. Chepadukpik lo lake student atum thekvek nangji ajoine lapen atok anu aphan ta lo thek nangji pu ajoine lo. Langmang Ronghang arong akhat along lo. Lake Diplu aroi pulo. Lasi lapu-an jo alang ilitum asar sitame dak inglong atok anu kedo atum ta lo thek nangji pu alang chepaduk lo. Si jo sitame langthe langpleng ta lapu-an aduk chinghoi lo langtha. Pini Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame inglong atok anu kedo arat lapen ipuso arat aphan tame isi chego dolong chot sitame pi asonte mesenji lason akesung abang jo loji apotlo jo. Non dak kitab buhi pen chenglok, osomar aphan lo kethanji kenangji pen chenglok anta kechamlun ason lo, pindeng anta chamlun lo. Aduk dukpik an lo.